woni e waɗde, اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا وخطايانا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Haray ɓe ɗon lanndi jooni, si tawii a jogii ɗoo mbuuɗi, ɗi kaydiiji men ɗoo, mbuuɗi kaydi, hiɗa anndi hiɗi feƴƴa, ɗi ñaamete. Kono hiɗi waɗi ella hun seeɗa. Yimɓe ɓen no jogii mettere fii e mbuuɗi, si tawii ɗi tuunii seeɗa, maa si ɗi seekike, maa goɗɗum goo, haray ɓe jaɓataa. Jooni, si no sella, ka on tigi watta tun e mbuuɗi goɗɗi goo, jonna mo o jonnata on, mo o soddata e mun on, hara wowlanaali mo, innaali ngol ɗoo no waɗi ɗum ɗoo, ngol ɗoo no waɗi ɗum ɗaa. Si hara ɗon ko e janfa jeyaa, maanaa e janfa. Si tawii mbuuɗi no feƴƴa, na ella, tawi kadi ko ñalorma jonnirɗaa mo, na jemma jonnirɗaa mo. Ko ñalorma o, imo jogii haqqe ndaarugol, kanko kadi, kanko hoore makko ndaara mbuuɗi jonnuɗaa mo ɗin, ɗi o faalaa kadi o jonnite ɗi. Ɗon haray na janfa, na ella. Kono si tawi na feƴƴooji, masalan, ko taƴungol, no woodi ton ko tawata no yiltindira, maa hara ko kuntun to, kuntun to, maa tigi on ngol ɗon, si tawi ngol ɗon ngol feƴƴataa, o sonjoyay mo. Maa hay si ngol feƴƴay, ko be on tigi naɓa haa ka banque. Si on tigi suuɗii ngol ɗon nder ton, ɗum ɗon haray dagaaki, haray wonii janfa. Ɗum haray no harmi few. Ɗon, ɗum ɗon ko non woni lanndal aranal ngal. Lanndal ɗimmal ngal, wo si tawi jooni yimɓe haldi fottugol, wano e fottereeji, reñooji, jokkere enɗam maa kala e aadiiji ko haldaa yo fotte nokku goo, goɗɗo no ronka yahugol, tawa naa nganto feeñungo haɗi o yaha. Si hara ɗum no konta e firtugol aadi, ii, hara no konta e firtugol aadi kan. Si tawi on tigi no tawanoo e haldiduɓe ɓen. Si on tigi no tawa e haldiduɓe ɓen, on haldi yon fottoy janngo e 16 heures nokku kaari. Wonaa ko harmi woni ton, ko onon haldi, ko jokkere enɗan, ko moƴƴi won ɗon e haldugol ton, ka fottoy ɗon ɗon, si a tulti ɗon tawa naa nganto, a toraaki ɓe yaafuyee, haray a kontaama e firtooɓe aadi ɓen. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, "علامة المنافق ثلاث، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان." No jeyaa e maandeeji ko naafiqiiɓe anndirtirtee kon ɗii ɗoo tati. Si o wowlii, o fenay, si o haldaama, o hunnataa, si o hoolaama, o halfinaama, hettataako. Nelaaɗo maaki mo ɗii ɗoo tati timme mun, haray woni naafiqiijo laaɓuɗo pos. Si ko gootu woni ton, haray feccere makko goo ko naafiqiya, ko naafiki. Idan ɗum haray ko si ko nganto ngo tawata o alaa feere, maa ɗum o toroo ɓe yaafee, o anna ɓe, haa kanko dey haray o waawataa yaade sabu ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Si naa ɗum haray o jeyaama e firtooɓe aadi ɓen. Naam. Ƴetta nokku goo, o woni ɗon haa o jiidi. Ɓe haɓi, ɓe serti. Gorko goo ƴettoyi mo kanko sonnaajo on, ɓe wondoyi kono ton kadi ronki feewude. Jooni mo faalaa artugol ka moodi makko arano on. Haray ko Lislaam o wi'i ɗon. Lislaam on ko wi'i ɗon, ko yo taw hara on ɗimmo on ƴettuɗo mo ɗimmal on accitii mo fes. O eddino haa edda on timma. Si tawii arano on no faltaa mo, maa kanko kadi mo faalaa yahutugol ɗon, ɓe humitira dewgal no ngal humiranoo law hakkunde maɓɓe non. Law. Bi maanaa gorko on yaha toroyoo mawɓe ɓen, mawɓe ɓen newna, ɓe okka, o jaɓa ko o okkaa kon, o weltora, o waɗa teŋe, seedeeji waɗee, dewgal ngal du'ee. Ɗon haray dagike hakkunde maɓɓe. Sonnaaɓe ɓen no heewi non e maɓɓe azzawaqat, haɓɓitiiɓe ƴaaɓondira e tun worɓe. Kala ka yahi seeɗa sikka, awa si feƴƴi yeeso ko ton ɓurata weloyde, lewñoyde. Gasa ko oɗo gorko ronki kon, si goɗɗo goo ƴettoyi mo, gaynanay mo. Yahoya non tawa jaka yo sinda ka o iwno ɗon, o ina jooni o yiltito, wona ɗon e saññugo, waɗa Safa e Marwa ɗon. Ɗum moƴƴanaa sonnaajo. Yo on tigi be o muñño, alaa heɓoowo ko faalaa kon fow ka hoore aduna ɗoo. Ka hoore leydi ɗoo, ɓay Nelaaɗo heɓaano ko faalaa kon fow, luttuɗo kan ittee sikke. Idan, haray ko non, buy dogay to tun artoya. Awa, wonde o arta kadi, so tawi jommunuɗo ma arano ko yette soojo, o ara ton, o wi'a, "A bisimilla, a, mi yetno ma, a ɗumantaako." Ɓe wonta ka suudu maɓɓe, salli ala Muhammadu, ɓe jokka ɗon. E ko non, a, mi o arti. Ko ɓeyngu an o arti, na ɓeyngu ma hannde kadi. a accitiino mo, edda timmi, goɗɗo goo ƴettoyi mo, no wondi e makko, wi'a o arti ko ɓeyngu maa, ɗum ko haala non. Ɗum aray no hulɓini haa wallaahi dewle men ɗen, buy e majje no boniroya ka telen ka cerle. Ko ɗum min hara miɗo joginoo konngol e ndii leydi. En heɓayno tribunal lislaamuyankowal, hara kala debbo sertaaɗo, si o ƴettete, ko bee o heɓa kaydi ɗon tawa. Annde hii o serti e moodi makko ɗoo, o laaɓi pos, edda on timmi. Kala accitoowo ɓeyngu mum kadi, so o wi'i o accitii, ɗon kadi bee kaydi heɓoo ɗon wonde kaari accitii ɓeyngu muuɗum, ko nii e nii jooni debbo no e nder edda haa muraad ɗin ɗi laaɓa. Sabu na ɗon no jiiɓondiri muraadu moƴƴuru, ko waɗi nokkeeli goo e worɓe goo, ka ɓe haɓide ɓeyngu maɓɓe, ɓe ina ɓe accitii. Wona seeɗa ɓe niisita, ɓe immina yimɓe ɓe tortoyoo. Ka torta o hettoto, ka haɓa o accitete. Ɗum waɗa ɗon yaha wan laabi jowi, jeego, 10, alaa ka hattoyi. Ɗum ɗoo hino ko huunde hulɓiniinde, huunde harmunde, nde tawata no waɗeede. Naam. Kanko e moodi makko ɓe wonduno, ɓe jiidodi, ɓe haɓi, ɓe serti. Ɓay ɓe serti, moodi makko ƴetti ɓiɓɓe fof yahi wondi e mum ton. Jooni non kanko on jombaaka haa jooni. Tawi ko siina makko woni e ne'ude ɓiɓɓe makko ɓen, tawi ɗum na hawranaama foti. Jooni si tawi no sella ka o yaha, o wona ka siina makko ɗon, o ne'a ɓikkoy koy, ɓikkoy makko koy ɗon. Hee, taw si siina makko ɗon, so yahi ɗon, moodi makko saanataa mo ɗon. Ɗon marsirtaano few. Si ɓe ɓattondiri ɗon tun, si ɓe ɓattondiri tun huɓɓay. Gasataa fes. Ko haani kon si tawi gorko e debbo serti, ɓiɓɓe ɓen, ɓe hellifaaka ɓen fow ko debbo on duwa yaadde e mum. Kanko wondata e maɓɓe e hoore ko baabiraawo on dépensata. Ko ben maɓɓe dépensata ɓe, kono kamɓe nene maɓɓe wondata. Haa debbo on ƴettoyee. Si debbo on ƴettaama, haqqee on iwi e makko hannde kadi, ɗum aray ko ɓe artu ka ben maɓɓe. Au lieu ben goɗɗo ne'ugol ɓe, aray ko ben maɓɓe, ɓe woni duwa wonde ley koyɗe muuɗum. Kono buy non e worɓe ɓen, si accitii debbo on, jaɓitay ɓikkoy ko hay muyno hoy koy. Ɗum ɗon ko ella molnaaɗo. Ko haa ɓe heɓa duuɓi 10 ko fanɗi o, si ɓe heɓi duuɓi 10, ɓe waawi suɓaade hannde kadi, si ko neene maɓɓe faalaa wondugo, si ko baa maɓɓe ka ɓe faalaa o, ɓe wontira ɗon. Kono ɗum non ko ɗo e debbo on ƴettete. So o ƴettaama aray, haqqe on artanii gorko on. Ɓe tato. Ben maɓɓe e neene maɓɓe fof maaya, lutta kamɓe. Njano maɓɓe on ko apprentijo. E ka woni débrouillard ɗon, o addoya goɗɗo e ɓeeɗa, miñiraaɓe makko ɓen ɗiɗo ɓe wonda. Kono miñiraawo on holla golle yette soyaagal, tawa wonde hiiro e haa jemma artata, ko wi'aa o fayda kadi watta. Yo non haray kanko mawniraawo on ko honɗum o haani waɗde, waɗande o, e ko honɗum tawata so waɗanaali mo kadi haray sariya nanngataa mo. E ino fote annde taho, kotiraawo ko place baaba woni. Si baaba alaa, haray kotiraawo on ƴetti place baaba. Himo haana ɗofteede, himo haana ne'aneede, himo haana nananeede. Fannin o yamiraali ko boni, maa o haɗaali ko moƴƴi. Haray kanko miñiraawo on himo haani ɗoftaade koto makko, tentini koto makko on yamirde mo kon ko ko moƴƴi, ko ko haani. Kotiraawo on no jogi haqqe ne'ugol no baabiraawo ne'irta non. No hen e hay foccugol, no ton waajagol taho, no ton ɗalugol piihoy gokkoy goo, hawtoya non foccugol ngol, hay naɓugol mo sokoya, si tawi ko no feewira hara ella alaa e muuɗum, e ko yo eto fodde taaga no miñiraaɓe makko ɓen feewira, fodde taaga. Si o ronki, yo ɗaɓɓu woɓɓe goo ko wallitoo mo, si o mari bappa maa, mo mari kaaw maa, gorol makko ngol maa, siɓɓe makko ɓen maa, ɓe o tanƴini jaɓay, e on no miñan makko jaɓanay ɗum, yo wallitor ɓen ɗon fof, ɓe ara ɓe waajoo mo, ɓe eto haa ɓe encadre mo hara o murtaali.